Үтүө күнүн оҕолор! Сайыҥҥы сынньалаҥҥытын хайдах саҕалаатыгытый? Бүгүн дорҕооҥҥо Е дифтону барыахпыт. Е дифтон нууччалыы е буква курдук. Үксүгэр нуучча тылтан киирбит тылларга туттуллар. Холобура, телега, телега, берег, берег, хлеб, килиэп. Суруйаргытыгар болҕомтолоох буолуҥ. Саха тылыгар е буукуба суох. Е дифтон ханнык тылларга баарый? Киэһэ дьиэбэр тиийиэҕэ, иэдьэгэйдээх лэппиэскэ сиэҕим. Истибит курдук, бу тылларга ардыгар иэдьитон баар. Уонна мин таҥаһым сиэхтээх уонна сиэхтээх. Е, иэдьэгэй, бе, сиэркэлэ, тэбиэн, бэс. Оҕолор, тыл таһааран ньургун сөбүлүүгүт дьэ? Рискин ручкатын бэлэмнэн, ааспыт биэриигэ ребуһу бары кытайбыккыт. Бүгүн эмиэ көхтөөхтүк кыттын. Биир туруору биэрэк диэн тыл бэриллэр. Эһиги бу сытыары тыллары таайын. Чэпчэтии биэрэбин. Тыллар бары биэ диэнтэн саҕаланаллар. Маҥнайгы тыл кулунчук ийэтэ. Иккис тыл бэлэх ыл, төттөрүтэ бэлэх. Үһүс тыл Ыраах сир кээмэйэ. Төрдүс тыл, ахсаан. Бэһис тыл, туох эрэ бүтэр кэмэ, кэрдииһэ, финиш. Таайбырын эппит аллара комментарийга суруйун. Аныгыскы дорҕоон көрсөхпүт. Пока, Лорен!